Good morning, no bebang no lam sofiro ani sana lo hai no hai. To tini hingkai budbar to tini ke 21 tarik 21 tarik no hingkai February 21 tarik tini hingkai ang ani kesan no thang sina bri guta so gai yang phadi. Obo hingkai mamani totoini besajik bere pula phayu bri nai thak. Nin bung mau sagani. Liza rupini deh. Oh, buni bu mukha Liza rupini. Punau kes pung tau hepe kya. Ngai puni mai rok saya ko puni marok mai sabe khang kai thang nai ke prong kita buk sinaro. Bere tang phai cute. Cerai nai thak mani mama ni busajik totoi tang ke totoi be mama bong ni busajik ke bin baba sinaro phayo ke bono tubi phai kata kai te kama ko rung ma se ko rok sung tiro ano ke bong kai to ano bicycle lai nai ke ani ke te bom nai se ke kok sung mani kaisa ko ma ke no ano kok sung tiro abdum no muni kothong to kyo ding mani me sarai kama kai boni bu munga ke Liza rupni pu tabo hingkai mairok sabai hingkai dress ronglai ketam kai thanai tongkha hingkai sar rosta 11 haisi baji tongkha hingkai papa ben thanai ang tiyang bag rok tongo to kongrai se ekdom lumu se hamjani tongkha hingkai te waise bithi jana ne ekbar sakha hingkai hamja te kaisa mana ba nangli angkha thangkradi hingkai o tuk baise jeng tabok briguda se soya ma jompona war soya ni hingkai ani papa ayang di kampung kasih bai thangkrang ta tuk tom jeng tabok sini koroni tom baise jeng kai thangai tongo hingkai papa hingkai chalogoi tongo hingkai yang kai ani bag duita tongo tei abini loge hingkai banner kaisa tongo hingkai papa hingkai jompona gor ayang rok tia thanganai tongo bo hingkai ang abini bai bubai baksan thangai tongkha ang thanganai hingkai ani bwsai ni para hingkai ti briguda sese hingkai jeng teliamara bazar o srapsa hapkha hingkai or jaga hapoi hingkai ani jia nangmani bithi rok wathi rok bithi wathi rok kata hingkai bai hingkai jeng tabo phirogoi tongkha hingkai direct jeng thanglasinai hingkai abose hingkai jeng tabo hingkai Champurnagar bazaro phaioi hingkai jeng teisa oro ko bag khlai tongo hingkai jeng bormora passenger man bomon tongo hingkai aboni bai jeng Champurnagar puno karoi hingkai jeng tabo hingkai brigudas para thangai tongo hingkai brigudas para malena swkang hingkai oro roktia para hingkai oro khere nog nugui mankha aro hingkai tabo kam choli tongo bwskango shonibar robibar hingkai chini rupri rokni program tongo hingkai koro gate rok bo rijak hingkai papa aro phaimon banner rok rwnthunai hingkai bo bathakliya ani aro time kom hinui hingkai bo phirogoi thangkha hingkai ang bo tabuk no thangkrang hingkai yang naidi ani bag to tei lebu bwsarok bo tubui phaijak ang hingkai finally sokphikhe ani no ani bwsani nog hingkai kwbысы tabuk ani nog wngoi thangsiyo ani buma buphani nog hingkai abo hingkai srapsani baise wngsi tabuk hingkai nogo sokpaika nogo sokpai se hingkai tirok tubugoi tabuk no tirok tubui paidrok hingkake nogo thangmani ani paro thangmani to masonro thangmani hingkai 10 tarik o thango hingkai 10 tarik hingkai tini hingkai to 21 hingkai 12 din hairok 11-12 din hairok tongjak khata hingkai tinse sokpaika ani nogo to kongrai ni kisa lumma bagoi tebo mukhang rok kisa bahan komi thangma heng thang tam hinsarai muko kutuk belai kusuk mani bagoi kete horogo bo mai semia angel kolum ke mairo okhuya ka mo background sijak bai suka hingkai tabuk kisa mairok chawi kero rest khainai hingkai ampure nokbai ma laifilana to anlogini hingkai bo hingkai to posting ko se hingkai bo hingkai शुक्रबार ko sokpai ano for Saturday bla amlage ke phaidi singta mairok chaina laikrana sal thangkha hingkai yang megla tongo do tum no khak da la sumui da kosom ngai gai rubber tong tiro koekta gai rubber rok ri di krana saboti saltung nai jatong klia bas sal hapna ke hamnan pala sing sios megla yang dotono ngo kongrani kulum bai ma ba yang sal ma hai ma ba musang soka tabuk naidi sari ni koita baji tongkha sanda jara na wngoi tongkha hingkai sari 6 ta ni se laikha hingkai yang watir bo kisa misa kalaijak tini sal bo hamya tei yang calendar bo nai tongo ang gosong fataro thaidi thangna lenai busuk nokhla rok sika wati haino tem klai tongo hingkai hainse sorir rok aram nagi hainse kwchang tongo hingkai wati phaioi tebse kwchang ma hai wngoi thangsiyo hingkai yang naidi nokhla rok se sibai ka wati bangkha no hingkai ani bwsai no kol khai singmani
hingke ayang ke wati kalaya kupo hingke yang alu tongko ke alu no hingkai yang tilpar kholobiri rekha wati rok serai ya jat dei hingke te kaisa roba habinai lainai ke yang go hingkai obo joto no alu chikon mama desi alu hingkai kwbang mano wngkha joto no pui bai khasung hingkai yang ama hingke bobo chikon kotor bobo hamya joto no bo check khlai tongo hingke angke tabuk mai mirok songrana. Hello, bebang no ho sanda kaha hingke tabuk kai ang no kante sopai ka hingkai ting thung smale grana angko ang thora hingke tamu shona naika hingke phunuk nai hingke ta ting to watui hingke mai khe to sona nanglia hingke mui soknai ke ama an bakala jutta angke bo milok hale bui rukha hingke abono ang kisa thok songnai dum kongrani terus tau thlia khorang hamya khorang hamya to asuk din pore no sopai korte bisang ko sa phika tawo hingke ayang no khasing toka nene papa sona khasing toka hingke tabo butse ke tabo ang mui rok songana hingke mui song ang mui song mana kisa koliri rigrana je wasa kholobir mani ke tahu ke amuno koliri sinai angko akaran chikon no akaran gura dahlai tam hilai kalai kha amo hingke ang bai songri rekha ke a gura rok bose thokbo thongma khai milok rok hingke a gura bo kwri ke tam khaikya ke akaran bana songri rekha ta ke thok kisa ruwi hingke to tini horok ke jeng amo bai no jono khopsa da khop ni da ke jeng mai chawi ke jeng kwchak tholai sinai ta. Tabung kai ang no ani rumo sopai kai mai rok sabai ke mai bera somai khini sung mai rok sakha dati na mai sawa to ani ma ani bakara jita hingka ke bo hingkai bo kisa lum na nai ba hengi tongkha bo kisa kongra ti sana nai tongkha hingke ang ga kai to lum mani kisa hami su thanga tabi phono kongra ni khorang mane hamya totro yogoi kuchugui tongo ta hingka kai to ang kai yang tv bo sara jokno nugui mangkhana ni ukulogo tv sarok jak ke asuk din por tini ang tv o tisa serial nainai tv o naiba se tisa aram nango aro hingke to edom kotor khai nukjak belake mobile rong kete asuk kotor khai nukjak ya hingke to tini hingke to noko nin ayang noko tongoi tini oro sopaika ani bwsai ni nogo ke ani vlog hingke to bo to posting ko tengkhe tabu hingke to ang session nogo ke to tini ni bagui hingke amsuk jora khe ang o video no muthak sinai belai video blogoi tongkha to ani video tini ni data naithokjak naithokjak amo to ang silia to naithokjagui bo naithokjai bo like khai di tei comment khai di tei share khlai di to tini bagui amsuk no to jotono no hor kaham tata bye bye.